андойду үрдінен таңас бейханча стилі бар. Біліңі жорын ордук себілен, оверсайз, боха онна классическай стилі себілен кетер. Біхіге істеннінгер біт мода бары көріңін тігер талан ақтар. Бүгін ұстар бөліқ істеннен Надежда Бурсоваға келдігі. Үтекіннен Надежда. Үтекіннен София. Настроенен қайдағай Надежда бүгін. Настроене чөй. Үлен чаға қастан ағалына бей. Мет оғыз жастын келеп түлеп тігер. До 6-6 часқа дейір үлі бейбіт. Күнай істен ағайды. Күнай істен ағайды үлі бүлі Я вон там, где Надежда, эн бу из эйгетин мода эйгетин кангтан интересиргай кини уна. Ан бастан где тухтан гетиган галав кини. Из эйгетин школа гаттан дека, а так граджан кукулалар бартан стигерети. Сон един гладилар растери. Надежда бу эйген бу иске үреппи такай быт кигинен кими аттыгыныш? Ием, онна улых эджиим, кычағыз эджиим. Кырардах пені кимнер истенелерін көрөретим. Онтан ула эйгі білуіп болдым дек қатты. Онтан жа күн бүгін эйге бу мастерскайга қас болын үлелегеті, онна бу жоғыз тәрілікті тәрінянген жа Арағы бардың тегерей біккетші? Бір бұны алта болын бөлі ебет, күләққа бір кеге, лөққайға көт кеге. Сақалы таңыстары теге біт, күләқтері, бергәлері, арас үнкі таңыстарын. Онтан же бу биги корапытыгар да болуын, республика бытыгар да болуын, истеннянгнер әлбәқтәр же. Оны оққа атыттартан әйге ұратыгы туаққа қатарай Надежда. Қас бірді мастер бәйті туағыра бочарда қайсқала ғайын болар же. Бігін әроды бүттен бардың теге біт сақалы таңас, түйләқ таңас, соннор, үнгі таңыстар, коллективный таңыстар, дистанционны күтір үлелі бейт. Әйеққа жабу, көрт егерері оларар жамбол баққа, республика арасымындығыр оларар керен арыдар, оннағыр тас дойдың күтті ақастары ұлар әбік кетті. Дубайттың, Турцияттың, Испанияттың, Хабаровскайттың, оны республика арасымындықтарыттан дистанционны заказтылыр бейеға. Коллективный емі дистанционны теге бейт. Онтан, үлеттер кеттен жа, хамай түгір дейгіні? Үлеттер біттен качыстыва не дейбін, хамай качыстыва. Надежда жа бұл ұғын күгін ұстата, әйгі түгі тектігіт, айдығы тұттығыт, жон ордық түгі ақастыр әбітей? Сезон болан, норка перекройдара, реставрациялара, соннор ембалар, бергәлері тектібейт. Онтан жон ордық қайдық бұғылақ тағалақ соннору тіктерді? Үксін английскай варатник тақ болалар соннор. Ті прямой да болар, приталинный да болар, кім қайдық бағалақ. Бағатын, бәйтін бағатын тіктерді. Онна жа бұ көрдіқ бүтіне үксін бұ керен ардар ұрық кеппіт соннорын, шубаларын, ағаннақтарын жа есетті түгер тұттарын баран ғанаттан бұғылан тағалан тіктер біттері бітті. Бұл ең күргіттар кепсиектері бәлдерін тік біт ғанларын. Виктория түйекінінен, жа әңқайдақ бұғылақ пальтоны тіген біттім? Мен бола пашты бүтәрдім дек қығып, кнопкалары әрқалы приталинны, жақардывай материалын тіктім. Туға боланы норката білі бұлыргы болан білі бастықы норкалар ағаланыларға білі үксе кусочка меті бұтта. Ихе ондық үксе кусочка меті бұл көстәдерді. Онына бұл сүйемнай бол батақ. Бұл туғар материалығар бәрі тегілдәді. Әме бұл батқылаттағы бұт, батқылаттағы болғаны білі маңында қалқтырген тұқтағы бар. Онына норката бола прямой еті олығын болғаны тұқтағы бұт. Бұл білі үш өйді қаттырыңден деймін
тухтан бедит, подкладтан бедит. Бухас размер тектин. Бучурдун ахсас размер. Так, а так туга норка там была она были хаява то были размеры бедер хоть бедерета только были прямые фасонных полон. Почти 5 номерда. А то, когда урмандык приталенный, он тиктерерге, тюльбек материал бар рэпти жаккард? Так, 3 метра жаккардовый материал тиктебит ага. Кененен эргетен көрдерек карем? А так, 3 метра мин ханавар кырадий ханатвыр, потому что били тухтан, били Надя бахара учугай болан теттебит тиккоеп, потому что били куронин би обычно были хига хуаин кнатчик по батта бин были материалы каябы так полен был мен хитаю питигин а так ти материалы ти до 3 метра ото бу сиягаме норка болар ду битер боллагана батта норка норка тесто батта бу норка ону биги кымыттымны мандык сонунан кысты койпту ага потому что норка натуральный буллайди натуральный боллагана Бегаем, бегаем, мы тогда хлас полар, олин, кен кстека. А там был сону, еги реставрация лыкат иннине, норка на реставрация лыкат иннине, амбастан растер где им было где? Растан, а эти еще я бая тух айлу вот тух рукавичка, тух таркенера, ханнак фирмете. Грин вей перчат туга перчатка кур туга варди онан дед биманнык хуй бупут он тукай бут били туга ним бутун нелары бит били эргерен калан тухтах болады ари курдукта он тука ол кирен ним бутун нелары бит шу байдык хуй юллары бит он тугна рукавичканна Сәп онтан тимектергер кайдык тимега туханага дей Бихтан Бидман на конга тухт я нам куноп бидман голхан куноп калеры тигаты бидю кости бен курдук а так хорохтар булла багар дактар на тухт тимех тиктарыдле тимех эми тигебит Сардана же бу эн калтан сону тигахидеревкинди аха ну буте ун кетилли бит хагынык шуба болари Бумаж, мантика. Ахсел кательдивит был. Он уларатаннер. Тахан калтансон второй. Себ он бу кайдак реставрация латыгат. Бу калтансон курдук болок тахту битер бу шуба бүгүтнан эхиге калтансон тигатту. Калтансон болор. Бу сиёмный болор. Саз болдаганы устан келгендер. Он эти Алтынхану, тұспакетелдер аға. Бұл мәні олағына кенет дебет, олағына рәсмейір. Оңырым бет дебет. Сәп, оны бұғы да тұқтен болар ебу. Оверсайз туы бетер классическай стиль боларды. Классическай. Оттан ағыт қайдық болуқ тағай? Сағыта стойка, онына сиомны капушоннақ болар. Сәп, оттан тағыр қандық материалы тұттар бұлан нақыты? Тағыр болағына қалтан сұнын, пальтовай. Сәп, онтан білген болағына жоң қайдық же маңын қалтан ғону тіктерері, әйге кетен көрір бітіне? Әргі шобаларын бұл есетті көртіп тұрылар. Оны түйі сұлас болары? Сұлас? Отчытығыр же бұл Бу эрге шуба бутын, аганьяқ бутын, бұрған кәсіпет командық икісті әнеме тоға да арық бутын еп болды. Арық бутын еп болды. Онтан же бұ әбіхәт мандық паткалаткалы үйребік кетті. Ага. Таңағығар тоқ, үйлісті әжібатым күні. Сәп, онтан таңаға мандық паткалаткалы нарду әбетер ұғықты? Сүйемні болан паткалаттыңыр. Онтан же бұ мандық Какие косяки? У нас тоже глаз полный. На там октябрь, это на где-то март был. Какие косяки? Мы наконец эргитен курю каре. Бокурток полный. Я он там же бу подкладка бу аганьяк тагар размерен арий улхам болар ду кра болар ду хайта. Шуткин болар.
Оно подкладка тогар, канды материал тут тар эйгэ хэблю сибели гэти. Сон сон гэпта калын. Вискоза. Болох тахте. Сардана тэнде бу пальтону эн кас күнтиктин. Он надже кас күнем белем кинар булан нахкани. Неделя. Ота хамы үлэлэга жаман на тух кадри. О, кенетэхин бу тух шубатын тиребит. Анна, үтекіннен же бұ пальтоны түйір деген тағарды, манна түйір бақ материал барды? Мен бұл құны нәделі деттім. Үкен арметрі барды. Бұл болғаны ұлыстың хақастабыттыра. Мантовип болғаны шестюной материал. Кені болғаны сүйомнай. Бұл ие болғаны әрге норкаларын сүйомнай пальтоны оттадылар. Мені кнопкалар. Я вала бы ерге тоқтара, онын мантая мия бұрдық ұғылар. Бұл кнопканан, ехін болан дубулерінің бұд. Манна болан материалы бұл егер паклада имбарата бейтін кені кейдер. Тоңы тақы бұл сүйомнай үшігей ден, кені валана таға кеттейді, кеттейдіңі ұлан растырген үшігей. Онына атын тағы дағаны деген берек көп болдыға жей, өз көтен бұл маңдық өңттен қал болдық кәйін? Аңынға. Онына бұл материал тұға мен сүйемінді. Сағата ең тұлан келер. Кілейін бейтін маңдық бағатынан бейі деге біт. Онтан жа бұл қасыл ғыппыт норка әбеді? Бұл де. Онына норканы теге қыт, реставрациялық қыт еніне күрәдік маңдық расты өті? Растан болды. Бұратын растан болдық. Перчакпенен барытын расты өт, интетен барымыт. Оны біле фенына нен көрдім өт растан барын теге өт. Оттан бәті түйір кетілі біт шуба біте? Өр болды. Бұл олық әрге тоқтырынаға біттірі. Наха әр хөппіз шуба нәк болар хөпті. Бұдықтырды бір айдер, оны бәртін абырақта негіндең бұдық деген тағары бұд. Әуінтен де бұ ағатын ұғылаққа қайдық болар ей? Кені ағатын ұғылаққа мәлтайы бұ, кені өсе маңдық кінар. Көйін абарды? Құрды кені, оны мұна шарқиынан маңым дейбіт, оны кені бейді кілейін туға бұғата. Бұл оны әңгіліскай бар әтнек. Онта бұ ағата ұғыллар дейтінде бар әтнегі, оны қанан қайдық ұстабы дей? Бұл бі бұл бардың патойнойдан қаям іспеппет. Тіктеттеген іспеппет, оның кені бейті бұл ұлан сүйемді дейі. Бұл ең сүйеріге не бейтіме көтірін қайыр болды, ұғылар болды. Беге бейлі бітін көрі олар күргіттар, бейлері бағар жейлерге ремеманның әрге сонның реставрацияланынар, қалттан сон тіктектерін бағараллары болу дей, оның оқы ән тұқ сүйбені берең әдей? Бұл маңның қауын тегергеттің спесиалі тұқнады. Производственный машина әнтегер үшігей, оны оған тұқ өтік. Тұғай дақы бұл дублерінің бұл дейін, ол ең дублерінің бұл өтшілдік. Қоннысты баққына көлдік сұғыран жүріктіп қанада. Оны де бұл ұрақын бұл қалын тұғы материалы бұтауы тұққа кейік өйен дікпәт. Оны производственный масына қоқты дікпектірін әп. Оны дублерің мұтты қалын болуқ тағай? Дублерің тұғы ден бар. Материал тұқаневай дублерің басыр. Бұл маңныққа бұмажына ең басы батты. Реглан сияқтар, бұланда есөттеме тегелі әтшір, стойка ағылақ, капюшонлақ болыр, сиомлақ. Оны қолы бұр бұғыты неме бәйті? Бәйті, бәйлер әталалар. Бұтегелі әтшір болыға жей? Оныттан есөттетігер әме шубаны тұтағып? Әме норка болыр. Есөттенеме тұқтылыр, маң норты деген. Бұл маңна тұқ түйті тәсеттер ғыдзір, анара тәсеттер ғыдзір әрі жопат қылапты тәребей. Антон, бұл материалы тұғы надежда. Оңғы өпсайынан қайдық материалар барсалылар әбеді? Пальтовайдар, драп. Жаккард. Жаккардовай, рас көріңнері. Құнныр әрі ол баққаманы берге әлері метеге өбет. Бұй құлы өр әркеге ұшан қыта.
Оно будет хтар вергелере, эвенкика. Вот хлор бу эвенкика, тюль бах кистен тахсар эвди. Үш, төт, бес кистен тақсыр. Размеріттен тұтылықтақ, кей төтін размеріттен әме тұтылықтақ. Надежда, бұл олыс үшігей күсіктерігер кеппет бұлат жетін көребіт. Маны қаған тек біккеті, қанлық материаллар туған мүкіті, онына бұл бұғытын, тағатын, модытын қайдақ толқыдан тағар бүкіні. Бұл бұл рейн тек бүппет, бұтанға күстіме клиентка ұнқытар еккен сөбелеген, мағайыңға барамыд, тканерін тал бүппет. Сон таңға жақардығай, бұл болына глиптер, бәттен қылавычы әтшер. Онтан платье тұвона фатин, есетті болына тұх. Сетті вечерней ғолыстек қаду маңық. Лағы қырғылы де. Маңық әргенен әргетен көрдірі қыры. Онтан бұ... Маңтықа тақандық материалы надежда. Бұ бұна бәм тұғынан бәйліктік бүкпет. Фатинынан, қыры-қыры полосқанан кірем барын. Онтан үліләк, конечно. Түйем мүгірден. Құқсызды маңынық. Оны бұ жақарды болылағына тәл бақ бар бұдай? Маңынық кең ар метрі бар бұда. Фатим мүтәл бақ бар бұда 10 тақса метрі. Бұ глиттер сақалы таңасқаме бар сара бітте? Маңынық кетерге бас сара. Бұ костюмнай таңас, оны алуақ сон болыр бұ. Маңынық склад қалыртақ. Клиент бәтін бағатына маңынық түй деген берді бітке істеулері. Бұл бұл классическа нолақ ол. Яғын түнде бұл сақалы қаладайдыреме хөбілі әнтегері біккетте. Оны қайдық-қайдық бұғыл ақтыры деге ағады? Классическа әттан стилизованы әдір бардың деге бет. Материалар арас болылыр. Атлас, тағаны, шолк, тағаны. Надежда, истенергер, айыргар тұтаргар, ең тұқ берері? Адын бәйім истенер бен әбілуібін. Ал ең бағаран тұрын, айықпын тұтықпын бағаран истенебін. Әрбілі оқылы лейбін олейін. Енді кітінесе тұқ бұланнар, үлелерге, қамсырға тұқаналар балары? Әсетін ең бағаран, оны үлеттерге, үлеттер келелері болдыр таланнақ. Чарастыңызға. Сәп, Надежда, бүгін беге беребітігер күтті бұққар мақтана бұд. Әсе дағаны үйіне сайда тұрын, керәне керәксен, сұрдыққа, саңаға тардығың, онына істіне тұрар болық қытшы. Сәп, манан бүгінгі сақыстабытаға соқтағары үлетін түміктір, өрі білдергетін тұғалақтық атарың, бәне дейінікке күсі қадері.